Welcome to Hornbill TV, your English news bulletin. I'm Lechini Chaste. Hornbill TV today visited the incomplete abandoned bridge between Shokhuvi and Pimla village. The bridge is said to be the lifeline for more than 50 villages and it also links Peren and Dimapur district. On the ground, our reporter Jivan Rai had an interaction with the council chairman cum JB of the Shokhuvi village, H. Vikatosu. Let's have a look at the details. Shokhuvi village aru Pimla village laga boundary te ekta bridge ase, incomplete bridge. Etu tu hoile bishi saal pra incomplete te ase aru nabanai kena ase ita tok bi. Aru etu bridge tu hoile ekta lifeline ase koi. Aru etu bridge tu hoile district duita connection bi kuri koise, Dimapur and Peren. To itya ami khan ete ground reality ki ase, ki karne etu bridge tu ita tok bi complete hoi kena nai, etu janibo aji. Ami khan lote ase Shokhuvi village laga chairman cum GB, H. Vector Su. Yes, ami khan tai lote janibo. Yes, sir. Can we know, ami khan janibo paribo etu kile iman saal pra eneka bridge tu incomplete ase? Etu, it's been more than 20 years government bridge banai kena ahi thaka tu. Kintu still now bridge tu bi complete hua nai, side wing khan tu. Aro main source ase etu bridge tu, like lifeline of Akhautoi and connecting up to Peren. Ami khan Zeliang bhai khan laga. Aro ami khan tu friendship road koi kena ami khan tu mati thake. Kile koile ami khan Zeliang bhai khan ekdam main Jalukie aro Peren main source tu sob ite para jai thake. Aro Akhautoi laga ekdam main source shortcut laga rasta. Kintu government ke iman saal para appeal kuraile bi seriousness nide. Aro ami khan yate moi on behalf of the council chairman, ami khan bosti la side para bi last year te moi government ke appeal kurise, August 10 te. Already it's been on the Nagaland Post along with the picture, kineka ami khan dukh pai jai. Pani bishi overflow tha time te manu bi tinta charta morise, Sangtang bhai khan last year te. Aru dead body bi bishi dukh paise. Gari bi charta pasta loi jai. Aru especially student khan, ete government high school Akhautoi thaka tu cross kuribole napare. Aru staff khan bi back jai jai kunba tu na. Eneka kena bishi dukh pai thake. Moi, ami khan laga etia Honorable Minister PHED Jacob Zhimomi ke koisile. Are sir, apna thaka time te olop ami khan ke sai dibi na. Fund kiba thakile tu. Kile koile ami khan ekdam lifeline ase etu tu. Aru Peren connecting, Jalukie connecting thaka tu ami khan bishi dukh pai. Kita tate National Highway man landslide hoi jabo, kiba hobo, pura etu rasta hi thake. Ne? Ekdam, ekdam ami khan etu tu main source. Not only for Peren aru Jalukie Akhautoi nimite nohoi, kintu connecting up to Myanmar. Aru tate pra Kohima la kiman ahi thake, etu rasta hi bera thake. Etu pra ami khan tu safety di thake, kintu public para tok tu ami khan tu maintenance kuri thake, aru kiba kuri thake, kintu ami khan ekdam, ami khan above burden tu napara tu ami khan tu napare. Etu pra hi government ke request kuri kena tu, tai Minister Jacob Zhimomi koa tu Y PATON pra etia fund nai koise. Last time ami khan meet kura time te. Kintu para tok tu etu tu ami khan laga ekdam problem aru hardship tu sai dile bhal na. Kile koile, etia bi incomplete side wing tu banabole type time lagibo. Aru iman etia bi ami khan tu bishi mon dukh. Etia rainy season ahile kineka hobo? Last year te bi manu loi jai kena ami khan choita satta bosti mili kena dead body bisai kena ekdam niche te pai jaise. Aru hard likely ekdam tinjon charjon save kuri parise, kintu eneka bishi face hoi thake. Even though gari par hua time te bi dap khan dekhi thakibo, gari cross kura tu eneka ekdam dukh pai jai thake. Aru phat kuri achanak pani ahile gari loge te manu bi loi jai. Gari bi bishi loi jai kena thaka pra ami government, state government ke appeal kura tu joldi ami khan etu problem tu solve kurile bhal. Aru ami khan public ke bi ekta vote di kena takhan ke, etia ruling government te thaka matlab tu ami khan public ke bi ekta safety dile bhal. Sob manu ke tu khushi kuribo napare, kintu main heart line aru ekdam main connecting to other tribe na, including Peren district aru Dimapur district la etu khan tu man ekdam life source na, day and night ami khan tu ite jai kuri thake. Etu pra etu khan tu banai dile bhal hobo na ki koi kena ami on behalf of the council chairman, GB cum chairman thaka pra apna khan etu state government ke ekta request kura ase. Aru apna khan time dem de bishi khushi ahi kena ami khan ke interview la tu. Reality ki ase apna khan dekhi ase the ground na. Okay, sir. Kiba major reason nohoile disputes khan nohoile kiba controversies khan tu ase na nai etu connect, etu bridge complete kuribo napara la? Etu khan tu eku nai. Ami khan one side ami khan Shokhuvi laga, one side tu Pimla la, kintu tate etu kiba taxation laga, nohole land owner demand kora tu eku nai. Still now. Okay, mane sob bhale ase etia? Oh, ekdam ami khan to, ami khan cooperation kuri thake. Sir, apni government ke blame kuribo na contractors ke blame kuribo na kun ke blame kuribo? Etu to hoile to NABARD para banaise koi. Aru ami khan check kura time te pura poisa to withdraw to kuri loise. Kintu ami khan question kura time te khan koi side wing la project to nai. Etu to ami khan bi ki koi dibo na. Kile koile contractor janibo. Bridge ekta banai te side wing la project to poisa thake na thake to ami khan to kobole na pare. Etu ase aji la ground report. Moi lote ase camera person Mister Pankaj Gurung.